Ba ndolo o Kristo Yesu, ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Nonyola jowela sula bon bawenge. Dimala ulanga o kalata Galatia. Bepasi bao betanu miemba boti adom na mtoba na tena mwaba na milalu. Biana dimalanga esele dilonge mun mwenge na tinga mte ndolo wengisan ndititi. Natinga ondo lo wengisan dititi. Dindu belam diko lo tobongo na sibi. Tomu dinde muto bane bebe na tete emome ne ajaipe nyanasi mama meye diye lemba towe ni mutate damloba to e bene ni nasi ben mutaka tete asidimi somo asibibulu u iyo simanongo mo tete ayandutu bewu dipe nya pe nya oboso owone monye se enigbe ya nita niyulame dipi talam dilo dinge yamye de nawo omnete namusunge dinasi matakatum. Efeso bepasi betanu miemba boti adom na mtoba tena mwaba na milalo oten e tilabena na makwala sona dangwa omudi nde losi mende bolaka ponda mpuli mweyobo e banja mpuli mweyobo mu manane mudi mwa mudi pe eyobo mimi banne mi mana mo te tengene mune na losibola nje lo mapulano nde lo ma diabelete na mudi ke lotiti o wasambenda nde ebiana bolo beyobo bende kanititi konji bindo mbamba jowela losango bolanela mianga bosinga mitango kodi malinga koandane jabane pandisane ekon pandisane ekon soki mudesi na nikamambu na malango ya binyo ngedipo kana na maseleno lango ya binyo na ba bamabole nikamambu basi mende sangwa jane ala luba nde bepuma bamudi bende ntolo nienge musango welisane muyau bwa mjeme api konji mbenda esima tengenemo amen bona tete na bona yeye yen e pasakalati e mapulande o doma mwanda tete na bebolo beyobo na bebolo ba mudi bote aponda kasi no Yesu Kristo Mudi musangi mu manongo dongo mwemba na biso ebanja esi be moti na diwele bole ya loba. O mumudinde nje ebela bena be bolobe yobo. Be manya mwana otete na su. Nde na jonde ye o klasi nyina ni male ende. Be puma ba mudi losengino ndolo. Losengino munienge. Losengino musangu. Bona tete na bona ye. Jalea to lele la sikime leala to ebola mudi musangi ba mapula yeke itenge. Jukea la mumudi obedidi ba mambo mama tombe. Bona tete na bona yeye. Dibela be sonde ka Christen na bepuma ba mudi bebe omudi mwasu bebe dongolasu. Epolo yepe yete na ditimbisele biso mene na Yehova na iwiye. Ebanja kapo ka nusangwa mutu. Mutantata mbedi bamuna nyina nongi sango wala bolane moto nje. Nikatano watata. Nikapende wamene tete pe o mabengano o tata onyola su. Tata nso asango. Tele winda mon onyola yene yala. Tele winda mon nde wabe biso o na elongwele milema ma mikusa na bana banyue. Esiki metet na manda masu mambia. Ndena ewele yamba otete na mwemba mwa loba. Ebe tonji kanya ya nyande. Masosme wa tete loba la lunge. Na omone bwe biso ndedi. Bamomone bwe biso ndedi. Nde bongwana tungwe na tingamela su. Ndoti etimbe penya. Ebolo pe sinongo be ka mudio mwa mbolon. Ya osambise na mango ya mu dipitalongo to dipitala bana bongo nyolango disibombo tumtum. Bunya bande di bon. Tetetele winda mon. Na mnyenge mongo. Na msango mongo. Nde omoya mese ndolango. Bawele be dongo. La mutangote o jina la Yesu Kristo. Amen. Ati tenya sunye umoy. Dina longo di dubabe. Jani alongo di ye. Jemi alongo di bolane wase kana jeno moy. Bola biso da wenge kana mia mese la kise mause masu. Kana biso pedi malakise no mause mababa mausane biso. Sudiele biso make kisande sunga biso bube banja jani ajende longo. Nangia na sesa bebe bese. Amen. Yehova loba ya mamuti. Nomene ana msebinyo odnala Yesu Kristo. Amen.